Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lil Moris fini vire. Lil Moris fini vire. Enn soley ape leve. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lil Moris fini vire. Enn soley ape leve. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Tou trwaziem az ladan. Konbien li ale? Trwa. Trwa. मेरी आवाज सुनो, अभी वक्त है मेरे दोस्त, अभी वक्त है हमारा देश को बचाओ। मेरी आवाज सुनो, अभी वक्त है मेरे दोस्त, अभी वक्त है हमारा देश को बचाओ। Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lil Moris fini vire. Enn soley ape leve. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Hein? Vire, MSM. Malboro nou pa bizin. Deboulon Ramgoolam. Me nou ena pou swazir, nou ena pou swazir ant le bien e le mal. Nou ena pou swazir ant Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis, lot kote Paul Bérenger kom Premie Minis. Kisannla zot pou swazir, bann kamarad? Nou bizin lintere nou bann zenn, nou bann zenn, nou bann gradie, nou bann travayer, nou bann ti dimoun, nou bann lepep. Zordi, nimero 5, avek Sir Anerood Jugnauth, pe dir zot, enn nouvo soley pe leve, bann kamarad. Koumsa, mo prefer res mo lakaz. Mo vinn rant dan sa eleksion la pou gagn sa eleksion la. Vini, pe vini, pe vini. Sanzman pe vini. Vini, pe vini, pe vini. Sanzman pe vini. Vini, pe vini, pe vini. Sanzman pe vini. Vire mam, vire mam, vire mam, vire mam, vire mam, vire mam. Vini, pe vini, pe vini. Sanzman pe vini. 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 Kot sante, soley leve, ansam nou travay kare kare pou reouzi. Kot sante, soley leve, ansam nou travay kare kare. Zis enn de dimoun ki gagne isi. Kisannla ki gagne? Bann ki pe gagne pe kriye. Ou dimoun triole, ki ou gagne? Enn fer fout ou napa gagne. Nanye ou napa gagne. Pa bizin sofe mo ti frer, to lavenir mo gran frer, to kapav fer vizyon to ti fami. Lalians Lepep pe leve, pou amenn enn gran sanzman dan nou pei. Kot sante, soley leve, ansam nou travay kare kare pou reouzi. Kot sante, soley leve, ansam nou travay kare kare pou reouzi. Kot sante, soley leve, ansam nou travay kare kare pou reouzi. Kot sante. 60-0, madam, se gagne deza. Zot vini desid zot rezilta eleksion, nou leper. Mo pe redir zot, vox populi, vox Dei, lavwa Bondie sa. Lavwa lepep, lavwa Bondie, ou pa kapav sante, soley leve. Ansam nou travay kare kare pou sov nou zil. Bonn sante, soley leve. Ansam nou travay kare kare pou sov nou zil. Pa bizin plore to dada, pa bizin plore to mama. Sanzman la pe vini. Ena lespwar azordi. Enn nouvo soley la pe leve. Ou kone li absoliman koumadir dan enn menaz, mari fam pe lager, servant ki pou vinn met lord. Ala ki kalite badinaz pe fer ek ou pei, ek ou lavenir. Se poukwa sa eleksion ki pe vini la, li enn eleksion bien, bien inportan. Li enn eleksion, koumadir enn referandom. Ou pa kapav aksepte sa deziem repiblik la. E kan bann gran, gran avoka pe exprim zot lopinion, pe pibliye dan zournal, kifer zot kont, kifer zot pa dakor, ki tor sa pou fer, misie Paul Bérenger, li pe kritik bann avoka la. Li pe dir bann avoka la pe deklar zot spesialis. Me twa, kouyon, ki to ete twa, Bérenger? Twa ki to pe deklar twa, to pe deklar twa, to kone, misie konn tou. Me nou, nou ena tou ransegnman nou gagne. Nou kone ki bann dimoun, e bann dimoun ki ansam ek Alvin Boolell. Se zot ki fer sa. E nou kone akoz zot reste osi. E ladan bizin ena lapolis osi akonplis. Parski se lapolis ki finn fourni sa gaz lakrimozenn la. Mo dir bann lotorite, mo dir komiser polis, aret dormi. Ouver ou lizie pou to pran ou responsabilite. Bizin ki ena enn lanket serye ladan e lanket la abouti. Sinon, kan mo pe vini kom Premie Minis, mo bizin fer sa lanket la abouti.